بسم الله الرحمن الرحيم. هرميتو يا هادتو تنديسي چيني مونتو هدركو رانسي جيسي. هرميتو يا هادتو تنديسي چيني مونتو هدركو رانسي جيسي. واهي تنتهي مرواني نخاسي نبي ربي تهديسان سيچالچسي. نجايا فرحمن اتهابو بايسي الرهدون نما في الراس لافسي. نما ربي الرحمة ساتين بيسيسي قفاقا واهن كيس خيسة تمسي. خكسين واحد دماتون جادي بسي أكان جئهم والله للدنباسي. واهي تنتههم والله ليا أمّا چناديسي نسفين سيتو يوم دما. ناغمدي همتون سنگرتو گونكما هلكني في گويا خدان توتنما. إسانيف كدا وقل رب رحمهما جئ قرآن ربي غينيا نداما. خدچو في كمنا نمو أما نكي بلاف ربي نسين بايلما. أتنا لافسي يا ربي خالقه دفي واهن ما نبلكا. يرو غرانا قبدو غافانا نشلكا هارا خيجي جيرين الدور رسيجنكا. ناجتشا نياتا دوغاتين سبو شويته فدين دوران نياتا فقبدو سرافته. حالا خنانو قتة كامان الداتي جي أساقل بوتو غراتي نديمته. حالا خنان ندهو فيرون توغيسه سجنكي ركسي جيرو سبو شيسه. حدان دوارفته خوكي رسيجيسه ندينيا نركانتو أمّا زبرسيسه. مرتي أبسيتي لالا سن هندوما أمبونيانوس جتم بوهن نرى أمّا. جتم فينك أبدي قلقلا غنما غلطة خيخا نرى قلت ربما. أنا دينيان تربياتو تدبرته وسخاف تريهم درانا تيسيتي. كان جئيه موتو نتي ألفاتي نهيرارتي يو ألان ألخو غرتي. mucaan koo dhiiroo maalumaaf qalbii cabsa jechuudhaaf takkammaa siyaanni si dhamaasa. Hirriiban qabdu yoon ka'ee salkan keeysa lafaa fuutee fittina qabdeen anteeysa. Rahaan qabdu yoonan nyaadhee dhuguu baadhe way dhibdee saatana osoon irraa fudhe. Bakka saatana qabamee arrakkadhe jetti ummaan toonneen irraa hubadhe. Yoonin fayyeef nyaata dhugaatii yaadatti atiis na nyaadhu yaa midhaan onnee tooti. Narraatu qaantaatu dasii jetiyyaati ansi dhamnaan jiruun tun na golgoloyti. Tana hundarraa wan narmeentoo jaalattu qofla koo garraan addunyaan isiin fuutu. Kana kofalchiisuuf akka hunda taatu akkamittaati waa henkee irraanfatu. galataas waanam tokko irratti hin barbaaddu gammachuu too arkuudhaaf kaatii gammaddu. hamtuu duniyaa akhiraa rabbiin seenaa didu jannatul firdoosi waliin nu haafidu. ummaan too gaafaanan ijoollee waan nattaate nyaataa dhugaatiis yeroon narraa jijjiirte. lafa keeysee miilaanis daaddee na goote akkaan miilaan deemuuf tattaaffii na goote. galanni kheyyooni marsiin jedhuma fedhii tanteen narra dhabdee bariyaa ummaa. hamtuu narraa eeguuf galgalaa ganama wallaahi tanaaf si maxxanfachuun haquma. tarbiyaa tootii yaaddawan haadha abbaan koo mustaqbala kiyya tolchuu fuuldura koo. bakkan taan irraa na eeguun ijoollummaa koo akkaan hin yaaddoyneef yeroo gaa'ila koo. Jollummaadhaan barnootaas na barsiifatan osooniif hin barin gaheen naa taphatan. dukkana wallaalaa keeysaa na baafatan tanaaf haqa isaanii kamiin irraanfatan. irra caalaadhatti murannoon isaanii fedhinnaa ta'u guutuuf dhiisanii tasaanii. tattaaffinnaa godhan hanga jiruu isaanii yooniin irraanfadhe nan dhiisu rabbiini. abbaan koo waan alaatti himee nu barbaada rakkoo mana keeysaa ummaan nurraa daha. kan ifadhen jiingannaa bona hunda akkasi jiruu too bonsa yeroo hunda. tola isaan natti oolan hirraanfadhe
yeroon ijoollee dhaataniin isaan godhe laffaatii isaanii miilaan irra jedhe dardaroomnaan mataa isaanii jabaadhe taniin isaan godhe wahii takkaa lama amri isaanii didee uffadhe qiyyumaa ajaa'iba rabbii uumaa ilma namaa haadha abbaa fi kan akka furuntuun baasuma dardaroomnaan gobarraaniin isaan laalee haala akkaan fokkataa kanarraan mallee hangaan abbaa kiyya firraa sodaadhullee ummaan sodaadhu isii laaftutti ilaalee abbaan koon akka eefirraa na fageessu ni hiraartii ummaan garaan hin dandeessu dhoysaa dhannaa gooti rakkoo na yaachisu jannatul firdoosiin si haa gammachiisu dangaanaadhaa abbaa kiyyatti harkaanfadhee rabbiillee naan dhiisu yooniin isa kadhee yoo isaan naa dhiisan qofatti waywaadhee lacceelloo wallaaloomtaniin isaan godhee qabeenya fi tokkoon beekan gaafa qaban eega dhaban booda haqii maasaa beekan haadha abbaan miftaa milkii harkaa qaban ifi qabaa maxxanfadhaa harka lamaan toltuun isin naa goota yaa haadha abbaa koo hedduudha yaaddu itan tolchuuf jireenya koo akkaan hin garre boodarra jiru rakkoo qalbii cabaan akkaan hin laalle riyaa koo na barsiiftan tooftaa jireenya fuulduraa takkaa barnootaan takkaa dalagaa biraa yoo carraaqqatte barammataa tadhiiraa lacceelloo bartuu baru taata tujjaaraa jechuun na gorsan galgalaa fi ganamaa hin shariiqin saahiballee nama hamaa saahibuun kee bilaashumaa si salphisa booddeen isaa rakkinumaa dardaroomnaa yaaddawan haadha abbaan keenya akkami fuusifna dhiiroo ilma keenya muraada isaa kan akkami bakkaan keenya walitti nuu qabiif rabbii nu siin keenya ja'anii yaaddawan ammaa sireetiyyaaf hiddaa fi rafii yaammatan afeerraadhaaf gammachuu ilma keenyaarra nu hirmaadhaaf wallahi galanni isaaniin galuu rabbi kadhaaf garii namaa jira waan sisuu kanneeysuu yoggaa fuudhee galuuf aruuza taasisuu ka'ummaa isaa sobeef irraa alabbaasu mana isii keeysa jaartii wajjiin ciisuu achii ummaan isaa wilii alabbaatee mana qabbanarraan dhorkiin keeysa galtee tanaa wajjiin rabbuma siidhaa kadhattee yaa rabbi naa tolchiif bultii isaa jettee waan ilmoon gootu sahaati dhiiroon gartuu eenyu namni akkasiitti qooma bal'atu taysii daransiif jecha keeysiin rakkattu rabbi sodaadhu yaa namni haadha boontu haadhatee maxxanfadhu booyo sii galtee garassi baattee cinqattee foon fixattee barsi deeysee kanati arratti boontee eega rabbiitii isiidhaan nama taate gariin namaa yoo fuudhe haadha yaadatu abbaan sanuma waa takkarran kaayatu bultii isaa qofa kattee yaadee tolfatu ifiin shakka boru sunna tahuun oltu haadha faakkaan jabeeffadhaa obboleeyyan nabii rabbii tananuu dhaame hadiisaan isa firraan dubbanne malee wahyiidhaan rabbii je'ee ragaa bahee bar qur'aanaan suuraa najmiirra laalladhu yoo sii galtee rabbiin ragaa bahuuf isaachi dubbatee dhaamsi ergaa rabbii nu bira laaffatee addunyaaf aakhiraateetiif maal kajeeltee yaa karakkoof ballotti isaan maxxanfatee qabaattu gootee fi dhabdutti dhiyaattee abbaa koo ummaatoo jettee isaan yaamtee fuula bareedaadhaan dasdas isaan gootee nyaata bareedaarra nyaara gaarii caalaa ja'an maymaa isaan isinuu qalbii laalaa kaysaan irraa fagoo jiruu fi ka'ollaa humaan qabu maaliiniin haadha abbaa laalaa ji'eeffirraa usa garaasaa muratee tanaa miti dhagay dubbii yoo sii galtee addunyaan horii rabbiitii boomal taate tokkon jiruu kaysii wajjiin dhalate akkarrasii caaluu dhagaysii fi nimaa karaa guddaan norkaa batee alma namaa isaaniif toltee qaceellaan awwalumaa
si badhaasa rabbii milkii gandalama isaanit jallannaan wallaahi ni hongoytaa akhiraa dhiisii duniyaa irrattuu gartaa fayya dhabaan takkaa miskiinummaa baattaa qabeenya qabaattus biruumaa hiraartaa aboofirraa dhiisii haadha abbaa qabadhu warraaf ilmaan daran isaan maxxanfadhu akka mootiidhaatti isaaniif gaggodhu tana rabbiin guddaan akkeenurraa fedhu jaalala khaaliqaa arkachuu yoo feete waamicha isaanii bakka jirtu owwaatte isaan lamaan akkaan firraa jaalacheefte nirkatta rabbiirraa yoggas waan kadhatte rasuula rabbiitii beekii kadhaammatu nagayaaf raaman irratti haa jiraatu hanga jiran dallansiisuurraa fagaatu sitti aaran daftee dhiifama gaafatu nabii rabbii dhufee gaafate sahaabaan jara rabbiin haa gammachiisu rahmataan namaan saahibuu qabu naadhaami akkaan kaniin garsiifadhu iccitu itoo akkaan jeedhaameef nabii rabbii deebisaan kee namni kaan saahibuu qabdu jireenya kee ummaatee saahibuu qabda deebisaan kee takkarra lama deebi'ee booda baakee namni dhaamsa nabii rabbiitti daleeydu nagayaaf rahman irratti haa jiraatu itti deddeebi'ee gurbaayyo gaafatu sadaffaa irratti abbaa kee akka saahibdu jeedhaameef kunoo nabiyyiin alamaa sadarkaa haadhaa caalchiseeti nuu himaa saahibummaa keessatti caalaanaa dhumaa bar nabiyyiin dhaamsa rabbiiti nuu himaa namni saahibni isaa tahee faadhaa abbaa addunyaaf akhiraa maaltu isa dhibaa miftaa gandalachuu isaanii harkaa qabaa tanaaf isaan jalatti kufuun nu qabaa dhiifamanuu godhaa haadhaa abbaa keenya isaanuu bar waan gooman jaalala teenya jennee haa gaafannuu namuu hundi keenya maxxanfachuu qabna hanga jiruu teenya haadha abbaa fi bar laaffisuun numan taane namanu sababaa isaaniitiin argamne wallaahi yoo isaan ibboonnee tuffanne badii qiyaasan qabnetti balleeysine namni haadha abbaa isaatiif tahe xilaataa lola guddaa rabbiirraa ganaa eeggataa ilmaanuma isaarraa harkata galataa adabni cimaan akhiraadha eeggataa dhiifamanaa godha obboleeyyan islaamaa namni waa dubbatu khaxaan dhabunumaa yooniin dogoggorees nasihaanaa dhaamaa fedhiin lubbuunaan kuttuniin gaaga'amaa toltuu walii dhaamuun mataan isii diinii toltuu walii dhaama duriis muslimnini fakkii ta'uu qabna nutis akka isaanii nutti duulan duubaas nafsiyaaf shayxaanni xurii takkan qaban ummanni nuun duraa walirraa rirriitan keeysa dubbii baraa dhiiraa dhalaan isaanii haqqiirra wal jaaraa akkasiin dabarsan jiruu isaanii taraa dogoggora qaban waliif sirreeysanii diinol taasisuudha guddaa yaada isaanii naamusa waliitiis akkaan eeggatanii jaalala waliitiif irriiba dhabanii diinuma sani kan nu arraa sarkaa qabnu dhugaa walii dhaamne haa wal sirreeyfannu hamtuu garaa qabnu walii haa fixannu yokkas taane qofa kan nu najaabaanu qaama dhiqachuudhaaf dhagaan ka'ee gaaraa hoggaa dhufee dhaabbatee laalu lagarraa dhagaa xurii qofaaf bishaan keeysa jira achii malli dhibee dhagaan dhusefirraa boodarra gaafatee samaali xuriini dhiqachuufiin dhufee isin maal taatanii jennaan dhagaan nu walirraa rirreetini malee bishaan xuriini baasa je'eni ja'anii maymaa kan hayyoonni nun duraa hamtuurraa wal dhorkuudhaatu nurra jira dantaa dhabuu walin dhiisinaa hadaraa yoggas milkooyna duniyaa fi akhiraa yaadaanarraaf qabu tanaan goola badhee salaamtaa jaalalaa isiniif dhaammadhee fuula duraaf yoo rabbiin khaaliinni naan fedhee nin dhiyaadhaan qophii kanaatis qabadhee assalaamu alaykum nagayni rabbiitii fi warahmatullaahi rahmanni rabbiitiis wabarakaatu barakaan isaatiis
isin irratti ajiraatu dhaamsi khootiis. Assalaamu alaykum.